Den e rueda di prensa ku Kolegio Ehekutivo a organisá pa splika lokual a pasa durante nan biahe pa Hulanda, un tópiko ku gezaghebber a trese dilanti tabata ta ku e mediashon ku tabata tuma lugá den seno di Kolegio Ehekutivo pa ku e permit di konstrukshon, dunamentu si òf no di un permit di konstrukshon pa e desaroyadó di Sunset Beach Hotel, ku el a trese dilanti ku e mediashon a klausurá, ku nan a kaba kuné, anto ku mediator a duna su report na Kolegio Ehekutivo. Pero ku Kolegio Ehekutivo no a tuma desishon riba dje ainda. Algu hotel a tuma nota di rueda di prensa, anto nan a disidí di bin huntu skibi un karta habrí pa Kolegio Ehekutivo bisando, Wak, si Kolegio Ehekutivo ta bai tuma un desishon favorabel pa ku e permit di konstrukshon na Sunset Beach Hotel, ya, nos tambe ke bini na remarke kisas den futuro. Nos tambe ke bini na remarke pa e eksepshonnan ku Kolegio Ehekutivo tin riba mesa pa duna si òf no pa duna e desaroyadó di Sunset Beach Hotel. E karta ku nan a skibi no ta tuma un standpunt, e no ta ekspresá un opinion pa ku kontenido di e diskushon. E ta bisa simplemente lei pa unu, lei pa tur, si Sunset Beach ta haña e benefisionan aki, ku nos no a haña, e ora ei por ta den futuro nos tambe ke bin na remarke pa e benefisionan ei. Ku kada doño di hotel enbolbí tin su mes kontaktonan, pero esei no a bin dilanti ora nan a puntra mi pa yuda nan ku e karta i vosiferá nan preokupashon. E punto ta simplemente ku, ya, manera tur hende por kalkulá pa su mes, si bo ta haña eksepshonnan pa ku, por ehempel, e haltura máksimo ku bo por konstruí den dje, e densidat riba ke men e volúmen di meter kuadrado ku bo por traha riba bo tereno, bo ta haña, bo ta agregá eigentlik mas balor na bo tereno. Bo ta haña un avantahe komersial. Anto esei pa e hotelsnan ta natural un punto di interes, pasobra e ta afektá nan interes komersial. Imaginá bo ku Giancarlo ku ami ta biba ban di otro den un bario, mesun tereno, mesun komposishon di famia, mesun sirkunstansia eigentlik, anto Giancarlo si ta haña aprobashon pa twee dos laag traha apartment, hasi kon ku bin. Anto ora ami ta puntra pa mesun benefisio ami no ta haña. Ya, tur hende por komprondé ku esei ta trese preokupashon. Anto e preokupashon ei e doñonan di hotel kier a ekspresá.